Primeiru-Ministru apela ba joven sira atu kria pás, estabilidade no armonia durante Natál no Tinan Foun. Primeiru-Ministru Xanana hato'o lia hirak ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kinta-feira ne'e, liga ho loron boot Natál ne'ebé besik daudaun ona. Portantu, xefe governu espresa sentimentu kontente tanba Natál tinan kotuk la'o ho hakmatek, nune'e mós iha tinan ida-ne'e espera la akontese buat ruma to'o fim do ano. Xanana husu ba joven sira iha kada bairru atu mantein pás, estabilidade no armonia, liuliu durante Natál no Tinan Foun. Presiza halo tuir mensajen Amu Papa nian durante vizita iha Timor-Leste, husu ba joven sira atu iha konsiénsia rasik, hatudu ba mundu katak pás ho estabilidade iha joven sira-nia liman no hahalok rasik. Apela mós ba joven sira iha rai-laran, liuliu iha sidade Dili, atu hadomi malu no kaer metin nasaun nia orgullu. Joven sira hotu, iha tinan kotuk, ita hotu kontente tebetebes tanba iha períodu Natál la akontese buat ida. To'o fim do ano, 31 kalan hotu-hotu ne'e, liu dia simu Tinan Foun 2024 la akontese buat ida. Ohin ne'e maka nu'udar Primeiru-Ministru no mós hodi Prezidente da Repúblika nia naran, ami fiar tebes katak joven sira iha bairru, bairru sira, ita kaer tuir mensajen Amu Papa ne'ebé foin daudauk mai. Imi rasik mak hatudu ba mundu katak pás ho estabilidade iha imi-nia liman, iha imi-nia ulun, iha imi-nia hahalok. Imi rasik. Papa to'o tiha Vatikanu bá vizita rai seluk, temi ita. Temi Timor-Leste. Kontente ho enkontru joven sira iha Merkadu Laba, ICCD. Kontente tanba la akontese buat ida. Ne'e duni apelu boot ba joven hotu-hotu iha Timor laran tomak. Liuliu iha Dili. Domin malu bá. Kaer metin ita-nia nasaun nia orgullu. Be Papa rasik maka kuandu bá fatin seluk nia hatudu. Tinan mai ne'e, tinan kotuk, ou tinan ida-ne'e, iha Portugal selebra Loron Mundiál Juventude. Tinan mai ne'e, sei iha Koreia. Papa sei bá. Joven sira mós sei bá husi Timor. Ita buka hametin nafatin mundu ninia koñesimentu kona-ba Timor ne'e. Rai ida ne'ebé sei iha problemas barak ne'e, mas rai ida ne'ebé liuliu joven sira bele kaer metin pás, estabilidade. Líder karizmátiku ne'e afirma, tinan oin mai sei selebra Loron Mundiál Juventude iha Koreia, inklui joven sira husi Timor mós sei bá partisipa, nune'e mundu bele hatene di'ak liután kona-ba rai doben Timor-Leste. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.